Mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang Đêga ta ră anai ta dŏ lu tui kâo ƀuh. Dŏ ayŏng adơi mơi ƀuh tơlơi čruk lian kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Thâo yơh, krŭ khăp yơh kơ ană ƀôn sang, tŭ ngă ƀu thâo. Yua anŭn hrơi anai ta ƀuh lŏm ta dêh, tui kâo kiăng tơña ih biă. Yua hơget lĕ ta đuaĭ pơ Mi laih, đuaĭ pơ Thái laih. Tŭ ĕp tơlơi krŭ dơ̆ng hiư̆m pă lĕ, tŭ ĕp či lian dơ̆ng hiư̆m pă ih mĭn tơlơi anai. Anai tơlơi anai kâo ƀuh pơtơhual kơ tơlơi. Pơtơhual lĕ anŭn pơmsao, pơmsuh kơ tơlơi. Bruă met wa khua mduôn ngă mơ̆ng đưm tơlơi. Arăng rep, arăng tiap, ƀiă ƀiă lĕ kơ ta. Pơ gơ̆ mơtham mduôn anŭn gơ̆ nao ngă đi eo mơleh gơ̆. Ta tŏ anŭn dơ̆ng ta tơ anŭn. Gơ̆ đĭ anŭn kơ prŏng dơ̆ng anŭn. Pơ ta lĕ ta kơčŏ ih dơ̆ng anŭn thun ƀơi lĕ. Thun ƀơi mơjing dơ̆ng lĕ. Ĕp lian dơ̆ng. Ĕp lian dơ̆ng lĕ. Anŭn tơlơi anai kâo lăng rơngot mơ̆n kơ ană plơi pla ƀôn sang. Anai ta đăm tơhual, lĕ ta đăm tơhual, jăm ta neh lĕ tơhual. Ta lĕ đăm neh ta čruk, neh lĕ čruk. Anŭn lĕ čruk. Akŏ anăn anai čum gru lŏn ala anai mơ̆ng đưm đă ơi adih rơm jing laih. Laih anŭn ơi khua Pham Êñuôl tơgŭ ngă. Laih ngă anŭn gơ̆ ơi adih eo mơ̆ laih. Arăng tĕ neh gơ̆ mơ̆ng đưm đă ta arăng brơi ta hmư̆ hŏ. Anŭn yơh. Laih anŭn dơ̆ng, laih anŭn dơ̆ng anŭn. Gơ̆ tep ơi gơ̆, ơi kơ gơ̆ ngă. Pô ơi kơ gơ̆, ơi adih eo mơ̆ laih anŭn. Tep kơ ta dơ̆ng, ta dơ̆ng đĭ tơnăn dơ̆ng. Ta gơ̆ laih, pô arăng rep laih kơ ta. Arăng rep laih kơ găp ta dơ̆ng tap hnal. Anŭn dih. Mơ̆ ta djai ta anŭn, hnal anŭn, ƀu hmâo anŭn pang dơ̆ng. Anăk ta dơ̆ng pang dơ̆ng. Pơm kon kơ dơ̆ng pang. Ƀu anŭn dih. Anŭn gơ̆ thâo jing hŏ. Pô anai lĕ, ƀuh ih pô anai lĕ anai, ta anai duah lăm kon dih ta. Ĕp lian kon dơ̆ng ñu lĕ. Ĕp lian kon. Hơpin laih sang anŭn lĕ. Kâo tui kâo mĭn lah. Tơlơi anŭn lah, tơlơi pơ̆i mơ̆ lĕ đet ta wĕ. Hơi lĕ pơ̆i lĕ kon tơlam dih hơi lĕ pơthâo hluh ayŏng adơi met wa. Tơlơi anŭn kâo lăng rơngot mơ̆n ană plơi pla ƀôn sang. Pô ƀing arăng tŏ lĕ anŭn arăng rep ih lĕ. Kơnơ̆ng ta lĕ ñam kiaŏ đuč. Čiêm lĕ hơi anŭn. Ta pơtơhual dơ̆ng ta, anai lĕ mrâo dơ̆ng ta, lĕ tui dơ̆ng anŭn. Kâo tơmĭn lăng. Kâo lĕ tlih tian yơh, rơngot ning yơh. Tơlơi mơ̆ gơ̆ lĕ anŭn yơh mơ̆ gơ̆ ƀuh. Brơi kơ ta tŏ anŭn tơnăn dơ̆ng ta lĕ. Tŏ anŭn tơnăn gơ̆ răk laih yơh. Brơi ơi kâo ngă tơm đưm lơ tui anai, brơi ơi khua kâo lơ tui anai. Brơi anŏ met wa kâo khua mduôn kâo mơ̆ng đưm đă lơ tui anai. Mơ̆ tui tui anai, mơ̆ gơ̆ mơ̆ ngă tui mơ̆ kĕ hră tui anai čar anai čar anai. Ta dơ̆ng ta mơ̆ kĕ ta čar anai čar dih dơ̆ng. Ta truh. Anŭn dih, anŭn kâo arăng mơ̆ dih dơ̆ng. Ta dŏ čar tui ta truh tơ̆ng, truh tơ̆ng, truh anŏ tơkê, truh mơnam ta dŏ. Tui kâo ƀuh anai lĕ dih pah pah, kâo ƀuh hơdră tơlơi hơdip ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ tui anai. Tơmeh ơi yă amĭ ama ta ngă lĕ laih. Ơ lah. Kơnơ̆ng ta nao rep mă đuč. Nao rep mă đuč. Anai mơ̆ ôh, lĕ ĕp brâo dih čŏng kơmeh lŏng dơ̆ng. Čŏng kơmeh lŏng dơ̆ng lah. Lĕ kơnơ̆ng meh dơ̆ng lŏng dơ̆ng thun pin. Anai lĕ thun tha laih yơh. Yơh, yơh. Đa 50 thun, đa 60 thun, đa 70 thun đa. Ih ĕp tơmeh lŏng dơ̆ng păng hlâo djai mơ̆n. Hlâo djai dơ̆ng mơ̆n. Anŭn anai kâo rơngot tơ mă, yơh ƀôn sang. Anŭn Đêga ta lĕ ră ruai anai kâo hmư̆ lăng tơlơi pơhiăp anŭn. Jing ƀu hmâo pơhơdip ôh jing. Djai ñu pô jing. Djai ñu pô. Ană ñu pô djai mơ̆n, ñu hơi pô djai mơ̆n, yua kơ ñu dŏ ĕp ană brâo jing. Ơ, lah ĕp ană brâo lah. Tui kâo hăng ih anai mơ̆ kơ ta hmâo tŭ. Ană čô ta hmâo laih, bơnai ta hmâo, ană ta hmâo. Ƀuh kâo mơ̆ kiăng ta kâo lui hĭ bơnai, lui hĭ ană kâo či ĕp bơnai brâo, či đai brâo anai dơ̆ng. Năm dơ̆ng mơ̆n. Năm dơ̆ng mơ̆n. Hlâo djai mơ̆n. Hlâo djai. Đai ƀă ană ta, ta thê kai lĕ. Rŏng ih kŏng laih, ƀu ih kŏ laih. Ơ lah. Či ană mă bruă dơ̆ng. Pô iâu laih. Pô iâu laih. Ih đam dơ̆ng. Ană brâo ñu hmâo, ană brâo. Pơ ană ih dŏ ngă anŭn ta pơnăm lah. Pơnăm lah. Yơh lah. Bruă kơđi čar hmâo pha riâo yơh laih. Phun akha ơi yă amĭ ama ta djai brơi kơ ta laih. Djai brơi kơ ta laih. Dơ̆ng lĕ kơmeh ta kiăng ta kơtŏng ta ră anai kơnơ̆ng anai rep mơ̆n đuč, dŏ mơ̆n đuč. Hrŭ mă đe, hrŭ mă găp kơ, tap mă hnal kơ. Kăn ngă lĕ, lĕ ĕp brâo dơ̆ng. Ĕp brâo dơ̆ng. Yua anŭn mơi rơngot. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih biă ră anai. Tui riêng kơ kring gah Krông Pa, Phú Yên, Sông Hinh anŭn. Riêng kual ih anŭn. Ih thâo mơ̆ hă ƀing dŏ ngă bruă kơnuk kơna Yuan ƀing anăn ƀing ñu abih bang ta ñu anŭn ñu dŏ ngă sat ană ƀôn sang ta anai. Ih thâo mơ̆? Kâo thâo abih yơh. Mơ̆ să lĕ ƀing ñu trĕt hơi. Mơ̆ să. Ƀing ñu mai hơi. Jrai đan hŏ. Pơ să dŏ pơ mŭt pơ să tơ anŭn. Tơ pô ƀing ngă anŏ sô Yuan pơ ƀôn anŭn. Tơlơi ngă công an să, ngă anŏ arăng tưm ƀơi anŭn. Bí mật anai. Thâo abih yơh. Ƀing ñu khôi hơi anŭn, ƀing ñu kriêu hơi anŭn. Ƀing gah ƀôn du lĕ ƀing mă đai hơi anŭn. Thâo abih yơh ƀing ñu kŏ hơi anŭn. Thâo ƀơi khô pơ anŭn anŭn. Pơ đơ lĕ ƀơi huyện anŭn lĕ anăn lĕ. Kâo thâo abih yơh. Tơ hrơi thun ƀơi hrơi pă anŭn. Tơlơi anŭn. Dăm anăk Jrai ƀe ta lĕ. Ƀing công an huyện lĕ nao tơlơi tăng cường ƀơi anŭn lĕ, ƀing ñu eng anŭn. Ñu eng anai lĕ đa ơi mơ̆ kơ lĕ juh tơlăng sŏk anŭn. Eng. Či lĕ, eng anŭn. Či lĕ mrâo anai mơ̆ lah. Pin mơ̆ mdrŏng lĕ rin lah. Yă, dŏ tui mơ̆ Yuan, Yuan lơi mơ̆ sa prăk dua prăk anŭn ngă či khăp, khăp yơh kơ anăk Jrai ƀe. Mĭn lĕ ngă. Ngă anŏ công an anŭn lĕ ngă tướng anŭn mĭn lĕ mơ̆n anŏ pơmang lĕ ƀôn sang lĕ. Nao ñu dơ̆ng yơh čơđă ƀing kơjuh tơlang sŭk dơ̆ng. Anŭn, tơl mơ̆n anŏ mơjang lĕ mơ̆n anŏ pơmang lĕ. Arăng đại học anŭn arăng hrăm bác sĩ, hrăm đại học anŭn arăng pơtô pơblang ƀôn sang lah. Git gai ƀôn sang lah. Pơtô pơblang ƀôn sang lah. Tơdah mơ̆ tơlơi anŭn arăng nao ngă kơ ƀôn sang ta lăm gang lah, ta mơ̆ hing ta mơnuih pô prŏng, mơnuih pô lơgơi lah, pô thâo lah. Anai lĕ pô prŏng pô lơgơi lĕ đă čuh, tơlang sŭk ƀôn sang lah tui anŏ mơjang anŏ pơmang. Lĕ mĭn hrăm anŏ lơgơi lĕ mlŭk anai jai lĕ. Hrăm anŏ thâo lĕ pơmang kơ ƀôn sang pơmang lĕ. Pơdjai hĭ ƀôn sang dơ̆ng lĕ. Anŭn Jrai ta anŭn. Yuan ñu tlao yơh Yuan. Yuan anŭn pô phă phă rai. Yuan anŭn pô mčot mčor. Ta ngă pơm ta mĭn ta ƀing ta ta ƀuh. Lŏn ta pĭ. Pơk hma ta pĭ. Anŭn yơh. Kơyâo pơtâo tơlơi ta pĭ. Mơnuih mơnam ta anăk tơm tria ta dơi jŏng dơi mơ̆n ƀôn sang ta pĭ arăng sĭ răp sơut ti. Pơ čar anai čar ti. Ta ƀuh anŭn. Lĕ anŭn tơm mă ană plơi pla ƀôn sang ta đaŏ lĕ anai đaŏ anŭn đuaĭ tui lĕ lŏh pĭ arăng tơm mơ̆. Ră anŭn ƀu tơƀuh tơm ta. Ta tơm krăp ta yơh arăng pơčut pơ tơkhŏ pơ-ô pơ-ao. Ƀing arăng pơrup mơ̆n anŭn lĕ. Rup anŭn. Arăng mă mă anŏ sar ta anai anŭn. Ƀĕ kơ brêu anŭn tơlang anŭn. Arăng sat lah. Anŭn mơ̆ arăng lĕ. Jing tăm lĕ anai anŭn, tăm ƀuh hĭ tơ ñu ană ƀôn sang ta lĕ anŭn. Yua dah ră anai ană ƀôn sang ta arăng plư arăng brơi anŭn sar, keo ƀôdah hơlit ia pai. Lah. Pơ asâo arăng pơtŭč anŭn kĕ čai. Anŭn kĕ čai. Kiăng kĕ mơnơ̆ng anŭn arăng ƀơ̆ng asar ñu kil tơlang mơ̆ kơ. Lah. Tăp năng liah mơ̆ ia kăn mơ̆ lơi. Liah mơ̆ ia kăn mơ̆ lơi. Arăng tŭk čŏng ƀơ̆ng arăng lĕ ƀah nao pơdih ŏng, nao pơdih. Arăng pơtơhuă arăng ƀơ̆ng ƀĕ pĭ mơ̆ huč mơ̆ ia anŭn. Kơ tŭk mơ̆ ia sa kơ huč mơ̆ ia. Tơ kơ ƀuh plei ih kơ pơthâo kring mơi anŭn. Chủ tịch ñu ră tơm ñu ngă chủ tịch. Samơ̆ chủ tịch anŭn tŭk ia ƀôdah. Phŏ anŭn dah tŭk đôč. Lah. Phŏ ñu Yuan phŏ ñu. Pô ñu phŭn ta anŭn chủ tịch anai arăng brơi ta ñu ngă chủ tịch. Lĕ tŭk chủ tịch ñu hĭ tŭk ia dơ̆ng. Lah. Phŏ lĕ tŭk ƀơi kơƀang tơngui đôč. Lah. Tơ anŭn yơh ñu ngă ană ƀôn sang ta anai. Anŭn tơ ƀuh lŏm ta djăp kơđi kơ hmâo pharia lĕ Yuan soi. Ñu ngă tơ anŭn. Kiăng hrăp ih tŭk ia arăng lăng mơ̆ng phŭn mơ̆ng kŏ ñu trŭn arăng lăng ih ƀu thâo ih dơ̆ng anŭn tŭk ia ih ƀu tŭ ôh, ƀu tiệp khách ôh jing. Chủ tịch anŭn. Jing arăng yŏng hĭ phŏ ñu dơ̆ng ih đĭ dơ̆ng. Găp ñu ngă anŭn anai lah. Lah. Anŭn ñu lĕ ih ngoan, yoi ñu lĕ, yoi pơpă ngoan pơpă, anŭn mlŭk lĕ anŭn ñu tŭk ia dơ̆ng. Lah. Ih chủ tịch ñu dŏ khưm hă anai hĭ. Ñu čăt tlao ñu. Phŏ anai yơh, pui anŭn tiệp khách anai dih anŭn kơ lĕ. Lah. Mă ia hling ia tra leo reo kơčŏk ia tra. Anai hmâo. Phŏ lĕ, dŏ hă anai. Chủ tịch lĕ hyu reo kơčŏk dơ̆ng, hyu pô ia dơ̆ng chủ tịch. Lah. Ih ƀuh yơh dŏ kơ brơi kơ lĕ pah mlei lĕ ƀôn pan anŭn. Pah mlei ih ƀuh kơ. Ngă chủ tịch anŭn. Anai ƀuh Yuan tơma hĭ pĭ ƀôn lan lĕ hĕ. Mŭt tơma hĭ pĭ ƀôn lai pla lĕ hĕ. Ñu anŭn kĕ hĭ Yuan brơi Yuan mŭt hĭ mơnăn lĕ anŭn. Anŭn mơ̆ mdrŏng lĕ. Yuan sai brơi boh sang. Sai brơi boh sang kơ ñu anŭn. Mtao, đơi ti anŭn, mtao kơ mtao ƀôn sang. Lŏn kơ lŏn čoh, čoh ƀôn sang. Pă ñu mă ñu mơ̆. Ñu hrip mă drah ƀôn sang ñu mơ̆, mă pơk mơ̆ mă sang. Tơ ƀu tơtĕ anŭn, djă tơngan, djă anŭn, djă čung lơbŏk kŏk wang ƀôn sang. Pă mơ̆. Sĭ hĭ lŏn ala anŭn, thuê hĭ lŏn ala anŭn, kĭ hĭ anăn ta anŭn. Brơi anŭn kơ ta mơ̆ pơk mơ̆ sang. Djai ană plơi pla ƀôn sang. Jing, sĭ lŏn ană ƀôn sang ngă sang ñu jing. Sĭ kĭ anŭn, kĭ hră pơsă anŭn, Yuan anŭn dŏ ƀơi anŭn. Mă prăk anŭn kơ sai pơk sai sang. Prăk pă mơ̆ mơ̆ ngă lĕ. Bruă anŭn ta ngă mơ̆ arăng brơi brơi prăk kơ ta soh lĕ. Tơlơi anŭn, ƀing ngă bruă chủ tịch arăng lŏ yŭng tơnăn soh. Ƀing čreh ƀai tai anŭn. Tơlơi anŭn, pô dua tlâo dơ̆ng. Yua anăk yă tran kơ djai, anai ngă ƀu đôč. Mĭn pơmang kơ ñu mơkiăng lĕ. Pơmang kơ ñu lĕ jơrum anŭn lĕ brơi lĕ. Arăng đăm pŏk ĕp ôh. Thâo yua anăk kơ ƀơi anŭn. Djai anŭn. Ƀu brơi pŏk ĕp ôh. Ƀu brơi pŏk ĕp ôh. Lĕ dua hrơi soh. Lĕ hăm anăk kơ dŏ kơdip ƀơi anŭn. Dua tlâo dơ̆ng thâo ƀu ñu brơi či phĭ kơ ƀơi anŭn. Thâo lĕ sĭ kăn thâo mơ̆n. Sĭ kăn thâo anŭn, djai ƀơi pô pông lĕ anăk kơ djai lĕ. Tŭ kơčŏk mơ̆ čuh mă. Rơmô mơ̆, em ƀôn sang anŭn dơr. Tăm dơr hlơi tăm thâo kral ih. Tơlơi anŭn. Anŭn pơmang kơ ñu lĕ ñu chủ tịch anŭn. Ƀuh ƀôn sang mơi mơi pŏk ĕp yơh, ƀơi anŭn dih. Ƀôn lan mơi mơi lăng yơh. Mĭ ma kơ čơ ĕp yơh. Brơi anăk kơ djai čơ ĕp lăng ƀô̆ mơta kơ. Anŭn lah. Anai tiap ƀuh lĕ ngă pơmang kơ chủ tịch lĕ. Kơ ƀuh ta. Dua tlâo dơ̆ng, yua mă wĕt ti suan anŭn. Ƀôn Čơdê anŭn. Sĭ hĭ lŏn kuñ ƀôn anŭn lĕ. Pơđuaĭ ƀĕ abih, Yuan dŏ pơ kuñ ƀôn anŭn. Yuan dŏ abih kuñ ƀôn anŭn. Anai čê Thái Yuan lĕ. Anŭn eo kơm čơli kơ, kơm čơli kơ lĕ kơ ƀuh ƀuh ƀom. Anŭn ƀă čơđŏng tơ kơ ƀuh. Dua tơ lĕ, Thái ček, Thái Yuan anŭn ček, tơkĕ mă ƀơ̆t djă wĭt, mă Yuan anai mă krư̆, công an anai mă krư̆. Mă krư̆ Jrai ta mơ̆? Krư̆ hĭ Thái Yuan hăng Jrai ta anŭn. Wơ̆t truh krư̆ kơ lĕ anŭn. Pô Yuan yơh djai. Pô kơ lĕ pô ba anŭn ƀuh pơ anŭn kơ pô ba mơdăm pơdjai kơ. Djai kơ. Tơlơi mă wĕt ti suan anŭn, ƀôn Čơdê anŭn lĕ, ta ngă chủ tịch lĕ, đa wa lĕ. Ta lĕ ƀuh, yua anai, anai, ta mơ̆ ta anŭn lĕ. Yua anăk kơm lĕ, anăk mơ̆n kơm anai tŭk sang krư̆ djai. Yuan hăm anŭn tơkĕ anai nă, Yuan hăm črŏng ƀe rơmă anai nă. Anŭn ta mơ̆n nă puai. Ĕp ƀu yơh. Anai arăng lĕ khăn dŭn dŭng, arăng lĕ pơdê luč kơ dŭm čuh. Čôm jing, dêm luč kơ dŭm čuh. Kơpai pŏk, ñu tlao, tơgruh, tơpŭn ƀang sông lah. Anai anŭn ăn sĕ mơ̆n. Lŏn ala ta abih, anăk tơčô ta abih arăng sĭ. Tơ mơ̆n arăng krư̆ arăng pơdjai abih. Ta lĕ chủ tịch lĕ. Tơ mơ̆n anŭn pơmăng, mơ̆n anŭn mơjang lĕ. Tơ mơ̆n anŭn mơjang. Chủ tịch mă thâo pơgŭ. Tơ chủ tịch tơ arăng gum abih ƀô̆ mơta lĕ. Jom abih lĕ. Mơ̆ng anai anŭn arăng nao anŭn. Nao đơ brơi kơ Yuan anŭn, lui hĭ ƀôn sang ta anŭn. Lui hĭ plơi pla. Tơ ta djai anŭn, pin Yuan anŭn čuă ta. Pin Yuan anŭn čoh ƀang kơ ta. Pin Yuan anŭn dơr ta. Ƀôn sang mơ̆n anŭn ngui, anŭn phê. Ƀôn sang mơ̆n anŭn tŭk ĕh lor. Đah tŭk ĕh. Đah anŭn duah djăm tam. Ƀôn sang ta mơ̆n, čoh ƀang, klĕ čơmang. Pin kâo ƀuh rĭm čơrĕ ta djai, tơ mơ̆ Yuan nao lah. Mơ̆ yơh. Tơ anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi met wa. Tơ ngă bruă chủ tịch, tơ ngă công an, pơjưh mơdơi wĕ. Pơđuaĭ weh wĕ. Yuan plư plač ta, lŏn ala ta abih, mơ̆ng dêh ta abih. Anăk mơ̆n tơ mơ̆n ƀôn sang ta rai abih. Tơm tran mơ̆ gơ̆ mơdah đĭ mơ̆ gơ̆. Mơ̆ gơ̆ lu dŏ sang krư̆ mơnă lĕ arăng čăm biăng arăng yơk mơ̆ gơ̆. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆ mơdah đĭ mơ̆ gơ̆ phai đĭ hơi lĕ mơ̆ gơ̆ ƀiă lĕ mơ̆ gơ̆ čŏng nhà nước. Tơ Yuan tơm hơi. Hơpin tăn čŏng nhà nước Yuan, Yuan ƀơi Hà Nội ƀơi Sài Gòn tih Yuan. Trŭn ƀơi lŏn ala tih. Mơ̆ gơ̆ čŏng đang yơh, ñu djơ̆ yơh, mơ̆ gơ̆ djơ̆, mơ̆ gơ̆ čŏng. Ñu dŏ lŏn ala ta gơ̆. Čăm biăng ta gơ̆, krư̆ ta gơ̆. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆ čeng. Đang lĕ arăng thâo kram jing pơtañ anŭn. Brơi Yuan wĭt ƀơi Hà Nội tih mơ̆ gơ̆ čeng. Anŭn gah. Ñu dŏ, ƀơi brơi dŏ lŏn ala anŭn. Lŏn ala ta, lŏn ala mĕ ama dŏ ơi yă ta đưm. Ơi adai hrih jing kơ ta dŏ tran đưm lŏ leh. Ƀiă Yuan anŭn. Yuan anŭn plư plač ta. Anŭn pơdjai ta. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆ mơthơr ayŏng adơi met wa. Ok. Bơni abih bang ayŏng ƀôn sang khăp ayŏng, Jrai New Free mơčih tơlơi yua ayŏng adơi kơmơi wơr weh. Mơ̆ng anai pơanăp met weh hloh hloh dơ̆ng hăng tơlơi mơguah anai. Jing anai rơhơi čuh. Jing dơ̆m mông anai, 8 mông kơmơi yơh tơlơi anai, bơni ră pă anai.